Бозбуунчаллаш даийна хилча, малийна хилча, хӀара симптомаш хуьлу. ТӀаккха бозбуунчаллаш хьуна даийна хилча, малийна хилча, хӀара симптомаш хуьлу. Корта лозу цуьнан. ПӀелг буьхьигаш тхьуза дуьйлу цуьнан. Суставаш сагатдо цуьнан, суставаш сагатдеш хуьлу иза. Желудок чохь тяжесть лаьтта цуьнан, гӀорти чохь тяжесть лаьтта цуьнан, дегӀ деза лаьтта цуьнан, настроение сиха хийцало цуьнан. ТӀаккха шена уллехь цхьаъ волуш санна хеташ наггахь хан йогӀу цуьнан. ТӀаккха яа-маьа олучу хенахь сиха вузу иза. ТӀаккха хӀун олу цунах, иштта, хӀун олу цунах, и симптомаш хуьлу цуьнан дегӀаца хаалуш. И стеган дегӀаца хаалуш. Гай долччехьа обычно зударшна бозбуунчаллаш даийна хилча, дукха долчу хьолехь зударшна бозбуунчалла къаьсттина тӀаьхьара хенча, тӀаьхьа кхуьуш йолу зудаберашна бозбуунчаллаш даочу хенахьа, доьзал ца хилийта аьлла, доьзал ца хилийта аьллий, шен цӀийнан да ца везийти, шен цӀийнан деца йолу марзо дӀаяккхий аьлла, иштта даа до иштта дукха долчу хьолехь. Обычно доьзал ца хилийта аьлла даийна, малийна хьуна далахь бозбуунчаллаш, корта лозу эцу зудчун, хӀун олу цунах, желудок хаало цуьнан, меженаш тхьуза юьйлу цуьнан, гай долччохь левый агӀор сагатдеш хуьлу иза, суьйренга яьлча дегӀ духуш, наб тӀе туьйсуш хуьлу иза, гӀенах бераш го цуьнан. Сихр, Ӏадамил инжаб долчу хенахьа, доьзал ца хилийта бозбуунчаллаш дина хилча, обычно и симптомаш хуьлу зудчуьнца. И симптомаш цуьнца я йолуша, медицинский агӀор цо мел чӀогӀа дарба лелчи, цуьнан дарба дер дац. Дика хууш дерг Дела ву. И симптомаш цуьнца ялахьа, шена даийна долу, малийна долу бозбуунчаллашах цӀена шен желудок хьацӀана еза цо. ЦӀена желудок от порчи, акха цо очистка желудкан яллаца, доьзал агӀор результат хир яц. Эрна хан, эрна зама дӀагӀур ю церан. Иштта и хьал ду. ТӀаккха иштта дегӀа тӀе питанаш, кегий суьрхаш етташ, и проблема хуьлу церан. ТӀаккха хӀун олу цунах, иштта и проблема хуьлу церан. Доцца аьлчахьа, тӀаккха иштта церан дегӀаца хаалуш йолу симптомаш уьш хуьлу бозбуунчаллаш даийна болу, малийна болчу нехан. А тӀаккха гӀенаш мунаш го царна, гӀенах белнах го царна, тӀаккха текхаргаш го царна, жӀаьлеш го царна, хиш го царна, чӀерий го царна, насекомеш го царна, хьаннаш го царна, кешнаш гуш хан я там бу царна, гӀенах яамаш юуш, тӀаккха иштта гӀан га а там бу царна. Иштта хӀун олу цунах гӀан-набарца иштта и гӀенаш а го царна. ТӀаккха иштта и хьал хуьлу бозбуунчаллаш даийна волу, бозбуунчаллаш малийна волу тегахь, адамехь бала хьоьгуш иштта и хьал хуьлу цуьнгахь. БӀаьрг хилла волу тегехьа хӀара симптомаш хуьлу. Корта лозу цуьнан. Делахь корта муха лозу цуьнан? ТӀаккха бозбуунчаллаш даийна волу тег дап аьлла, я цхьа общий корта лозуш хуьлу иза, я цхьа часть, цхьа точка хьалоций, цхьа точка лозуш хуьлу иза. БӀаьрг хилла волу стаг, цуьнан лазар лелаш хуьлу. Я туьта лозу цуьнан, я хье юккъехь лозу цуьнан, я боковина лозу, я лахахь лозу цуьнан. И лазар коьртачухула лелаш хуьлу цуьнан. БӀаьрг хилла волу тега лазар коьртачухула лелаш хуьлу. ТӀаккха сиха кӀадло иза, коша куьйга шелло цуьнан, тӀаккха дегӀе йовхо уьду цуьнан, гай даьсса цуьнан, позвоночник лахара точка, копчик сагатдеш хуьлу цуьнан, тӀаккха хӀун олу цунах, хӀуманна чӀогӀа вицло иза, страх лаьтта цуьнан, валар ойнаш йо цо, воьлха лууш хуьлу иза, бӀаьргах хи дуьйлу цуьнан, юьхь йохлуш, лергаш дохлуш хуьлу иза. ТӀаккха юьхь тӀера бос цкъа можа лаьтташ, юха Ӏаьржа лаьтташ хуьлу иза. ТӀаккха иштта и симптомаш хуьлу бӀаьрг хилла волу стеган. ТӀаккха дукха вехар ваций, хӀара хир дуй, хӀинца и хила там буй, важа хила там буй, бохуш цхьа. И ойланаш йо цо, даиман цу тӀехь бала хьоьгуш хуьлу иза. ТӀаккха цхьамма ожидать деш хуьлу, даиман цхьамма ожидать деш хуьлу, цхьамма хила там бу, хӀара хила там бу, важа хила там бу, бохуш, даиман цхьамма ожидать деш хуьлу иза. БӀаьргах хи дуьйлу цуьнан цхьа а бахьана доцуш. ТӀаккха доьлуш лозу цуьнан, кога бухахь лазарш хуьлу цуьнан. ТӀаккха хӀун олу цунах, иштта, если бӀаьрг совбаьлла, цхьа чӀогӀа совбаьлла хилча бӀаьрг, если цхьа чӀогӀа бӀаьрг симптомаш совйолехьа, тӀаккха хуьлуш ю и доьлуш лазарий, кога бухахь лазарш латтар. ХӀинца вай йийцина симптомаш йолуш, юха цу юкъа йолу доьлуш лозуш, кога бухахь лазарш лаьтташ, кога бухахь лазарш детташ. Иштта и симптом цунна тӀе ялахьа, тӀаккха бӀаьрг дукха чӀогӀа совбаьлла хиларан билгало ю иза. Аллаху аӀлам ва аӀлам. Иштта и ду. ХӀун олу цунах, вала там бу-кх ша араваьллачохь, хӀара хила там бу, цӀе ца кхача там бу, хӀара хила. Иштта цхьа тамашийна, акхи, Ӏовдал ойланаш эр ду-кх вай, тӀаккха хаза нехан санна чу и цхьа и баланехь ойланаш коьрта чохь лаьтташ чӀогӀа бала хьоьгу цо. Коротко объяснить до вай. И бала цо хӀунда хьоьгу? И каждый адамийн дегӀаца хуьлуш цхьа жин ду, къарин олуш. И къарин вай цӀийчухула лелаш ду. Эцу къарини ницкъ тӀекхета хьуна бӀаьрг бахчахь. БӀаьрг бахчахь цӀий бехло, цӀий Ӏаьржало, цӀий Ӏаьржаделча, цӀий бехделча, я вай цӀий чухула лелаш долу къарина олуш долу жинийн ницкъ тӀекхета, а цу ницкъ тӀекхаьччахь, васвас, и гӀо ойланаш, тӀаккха хьо сингаттаме хилар, хьо баланехь латтавар, и чӀогӀа сов долу. То есть чӀогӀа жестокий жин ду иза, къинхетам боцуш. И бӀаьрг хьуна дӀа ца балахь, шарахь, шина шарахь, кхаа шарахь, 10 шарахь, хаза нехан санна чӀогӀа хьийзаво-кх цо. Делахь ма дукха хан ю шара хьийзош волу, шо хан ю-кх шара баланехь латтош волу, я кхо шо хан ю-кх шара баланехь латтош волу, я 10 шо хан ю-кх шара баланехь латтош волу аьлла, тӀаккха цхьана сохьтана, шина сохьтана хьох къинхетам бийр бац цо хьуна. Я Ӏадуьтур вац цо хьо. Цу кеппара, хӀу санаха, чӀогӀа жестокий, къинхетам боцу жин ду иза, и вай цӀий чухула лелаш ду, вайна бӀаьрг бахча вай цӀий бехло, цӀий бехделча, тӀаккха эцу жинний, эцу къарина олуш долу вай цӀий чухула лелаш долу эцу жинний ницкъ тӀекхета.